Partito? Sì Aspetta dai Ecco Eeeh Grazie Matt Ti vede sul giubbotto Ecco il baro Uuuuh Evviva La speedy bot è partita E già galleggia va bene Che è l'acqua vicino Non lo manda lontano Non preoccupare che c'è Andrea Sì ma lo devi andare a chiamare Andrea La prima Ciccento in acqua Vabbè dopo quella di Claudio La Ciccento romana Romana Italica Non sapevo che calava Capito? Ma non gure sta barca? Madonna come giro Ma l'hai previsto uno sfiato per l'acqua? Laddove dovreste entrare? Guarda Cioè La linea di galleggia messa È perfetta da progetto Non lo so Bella Sì molto bella Senti ma non zoom No Aspetta che non la faccio un po' Non capisco se ne vedete farlo Ma donna che so ste trecce Comunque avete un margine di 50 grammi Tu dovete sentire come mio padre Perché non li sente nemmeno Tu sai? 30 grammi Sì 2,880 per intenderci No no te meno Te meno Tu no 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 Ah ok vai clown Galleggia Guarda come galleggia Mamma mia Guarda qua Ma guarda con il rifoletto di vento come cammina poi Eh Ma è bello che scurva subito eh No è una cosa mamma mia C'è pure un bel timoncino Bello grosso anche Un settimane da io Ma tocca acqua? Non posso girarmi Dai tocca No qua non tocchi Passami vicino Te vengo dietro sicuro? Magari passami Ma passami davanti Sì ma falla camminare Falla camminare E lasca quei vele E ora lascate troppo Troppo cazzate Te possino Ma guarda che galleggia Vento Da pagliura Madonna come gira Eccolo va Bellissimo E non si inchioda per niente Ma riparte subito infatti Eh faccio il surf sulle onde Bellissima Sì Si è affornata un po' Ah no era l'onda Ma dava anche a me quell'impressione Ecco le rapiche Abbiamo trovato questo scafo Strato È una bella telecamere Oh il fiatto è rincastrato No è che non c'ha la potenza Il vento per allargarlo Ma pure una randa ce la fa Però vedi il fiatto lo apre Vedi Spiglia e vento Se riesce a cazzarlo tutto Vuol dire che non è incastrato Perchè non vai piacca la sigone Ah va bene Non sta in tempo Sto le 11 e 4 No la sigone mio Confronto sapermi Eh no C'è vento dove Tu l'abbro ha messo A più di posta All'interno di quello da 10 Ha detto È quello Ma noi Mi hanno inserito Corrito del 금bo Corrito del 금bo È il vento Il vento È una porta da te Sì I belli Questo è un nodo, un nodo e mezzo, ma manco ci arrivi e cammina. Non sta ferma, le nostre sarebbero ferme, non sta ferma, sono tutti gli e oltre.